Malam itu, Dika baru saja pulang dari kerja. Kos-kosannya sepi, hanya suara jangkrik di luar jendela. Saat hendak tidur, tiba-tiba terdengar suara, duk, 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 dari lemari kayu di pojok kamar. Bulu kuduknya langsung berdiri. Dengan hati-hati, ia mendekat. Suara itu makin keras, seperti ada yang berusaha keluar. Dika menelan ludah, lalu membuka pintu lemari perlahan. Ternyata, seekor kucing tetangga meloncat keluar dengan wajah polos, membawa anak ayam di mulutnya. Dika terdiam, lalu tertawa lepas. Malam yang mencekam itu ternyata hanya ulah hewan iseng.